Il est 6 heures du matin et Julien fait dodo. Il s'est couché il y a environ 3 secondes, oui. Je suis au téléphone avec Christophe, évidemment, pour commenter l'événement. Putain, Christophe, tu sais quoi? Non. Il ronfle. Il ronfle? Écoute. T'as bien fait de le mettre dans ton canapé alors. Tu m'étonnes. Tu l'imagines en train de ronfler à côté de toi? Oh, pas un mec dans mon lit, t'es malade, toi, quoi. Putain, il ronfle, on dirait un ours. Un quoi? Un ours. T'as roté là? Mais non, je l'ai pas roté, j'ai fait... Ah. Voilà alors. Ça va, Jules? Jules, ça va? Et Joss, t'es mort? Et te tracasse pas trop de lui, hein. Et il rigole. Je dis Joss, t'es mort, il rigole. Il rigole en ronflant, c'est normal ça chez un homme. Joss. Ouais, te tracasse pas lui, t'as pas un à côté de lui. Ben j'ai mis à sauver les gars. gars. C'est bien, mais si t'as la lumière, tu vas dormir, tu te tracasses plus. J'espère juste qu'il va pas gerber dans le bazar, parce que sinon après je vais vraiment avoir du mal à nettoyer. Oh, je m'en fous, il nettoiera lui-même, hein. Oh, c'est clair ça. Et Joss, t'es mort? Tu ne nettoies pas, t'as juste sa gerbe quand même. Putain, il réagit plus, je crois qu'il est mort pour de bon. Il est mort? Putain, je sais pas si on entend comme il ronfle. Il est mort, t'as un cadavre sous les bras. T'entends? Attends, je vais lui mettre que j'ai... Parle-lui un peu pour voir. Parle-lui un peu. Je parle. Tu veux que je lui dise quoi? Il a le GSM qui gueule sur l'oreille, il réagit même pas. Mon Juju. Crie un petit peu pour voir. Mon Juju. Crie plus fort. Mon Juju. Non, criez. Pourquoi crier? Ben parce qu'il entend rien. Mais je veux pas crier. Fais ah. Je vais dormir, hein. Et je vais dormir aussi. Ça me fait penser aux mecs là, tu vois, qui mettent des trucs sur leurs potes quand ils s'endorment et qu'ils sont sous. Ouais. Bah, ça me donne envie de faire pareil, j'ai envie de lui mettre des trucs... Oh, mets-lui son doigt dans un verre d'eau. Ça va pas, il va pisser dans mon divan. T'es malade ou quoi, mon nouveau divan? Tu pourras nettoyer facilement. Oui, hein, bien sûr, je vais nettoyer sa piste, j'ai que ça à faire aussi à 6 heures du matin. Ah, si ça peut être marrant, Sacha.